Mangkana nèka. Kaulâ bâdâ sampèyan kabbhi, tadâ' sè endâ' papo. Terro hasèl, terro hasèl. Syukuri nè'mat Allah. Hasèl sampèyan. Kè Mango adhâbu, Pak Herman. Èngghi, Kè. Napa bâlesna, Kè? Kaulâ mator ka Pak. Bâlesna rejhekkèna sè èkasadhâka'an bersyukur itu bânnè pas kodhu dâteng pèssè kèya. Ghi' bân sampèyan pas èdhântè'. È dimma ma' tadâ' apa? Kan bâdâ dhâbu kan? Sèttong sè èkasadhâka, 700 dâteng. Betul? Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Sèttong sè èkasadhâka, arè padâ bân orèng andi' sèttong bighi, sèttong bighi tombu pèttong bulir, bân sabbhân bulir tombu 100. 100 katè pètto', berarti 700. Asadhâka sèttong, berarti ollè 700. Pak Herman, pas mètong bân binèna, "Ambi' bârâmpa, anu, yâ?" Sonar, dâ' iyâ. Kè Musleh, dâ' iyâ. Terop, dâ' iyâ. Jhâjhân, dâ' iyâ. Son, dâ' iyâ. Siaran langsung, rè, dâ' iyâ. Dâ' iyâ kabbhi. Pakalè, lu kalè 700. Arèya dâtengnga kodhu sekian M, rè. Yâ, mon kalè 700. Pas tè-dântè'an bân rajina, sampè' ollè 3 bulân. Iyâ. Arowa sè èkadhâbu kèyaè, bhendher apa enjâ', iyâ? Ana, ma' tadâ' apa, iyâ? Rejhekkè nèka bânnè pèssè malolo. Rejhekkè nèka luar biasa bâdâ sè cè' tèngghina. Empèyan sè èsarè, terro onènga. Napa? Bâdâ sè tèngghiyân bân ghânèka, napa polè? Nyaman ngakan rèko. Sèra sè ajâwâb ghânèka? Sè cè' tèngghina nèka lho, empèyan mon ollè nèka empèyan, empèyan padâ bân ollè pèssè 1 triliun. Napa? Rahatul bal, tennang atèna bân pèkkèranna. Allah, makè ngakan nyaman ta' nyaman? Mon la tennang. Orèng mon tennang, sehat ta' sehat? Sehat. Karena mon orèng pèkkèranna ta' tennang, panyakèt dâteng kabbhi. Bhender. Mon tennang nèng, ghâghâ. Aromasa palèng soghi. San la kennyang, rowa ngoca', "Paghi' ka Malaysia mon la kennyang, rè." Dhâddhi tennang atèna. Sè èsarè nè tennang. Empèyan awirid jârèya tennang. Sampè' bâdâ syi'ir, syi'ir. Aro kan syi'ir Sunan songkona. Tombo ati ono, iku ono è limang parkara. Aro, anu, syi'ir tombo ati. Syi'ir Wali Songo, ro. Kè mangkèn bâi tambâi. Ri, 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 ri. Bâdâ ri, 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 ri. Ri, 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 ri. Ri, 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 ri. Bâdâ ri, ri, di situ ya. Bâdâ. Tapè bâdâ sè adhâbu, bânnè syi'ir Wali Songo kènto. Napa? Syi'ir ulama, nèka syair nèka. Nèng Kifayatul Adzkiya, ngara bâdâ ka'dinto, Kifayatul Adzkiya. Ka'dinto, kèng cuma dibahasa Jawakan, katanya begitu. Kamma sè bhender? Bâdâ ta' tao. Sè pentèng lèsèna rowa la. Dhâddhi kabbhi sè lèma' ghâruwa, tabu' can soro jhâ' nyang-kennyang, mon malem soro jâgâ, mon awirid, pas maca Qur'an lan ma'nana, maca Qur'an bân ma'nana, orèng soleh can soro kancaèn bân rèng-sabârâng. Ghuru kan sè èsarè napa? Kan terro tennang atè. Mon ta' tennang, nèng, 10 korang duwâ'. Makè abhânta pas nyam-ngaranyam. Ampo alè'-ghellâ' kadhibi'. Bhender, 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 bhender. Ta' rèng mon bhâi aghellâ' kadhibi', embu'na pas ngoca', "Arèya aghâjâ' bân tarètanna èkowa." Mon la towa ghellâ' kadhibi'. Bâ, bânnè aghâjâ' bân tarètanna rowa. Arowa enga' ka otangnga.